¿Qué pasa, chicos? Ya estamos aquí de vuelta con un nuevo vídeo y hoy tenemos teclado mecánico. Y en el día de hoy os traigo un teclado mecánico por parte de Gigabyte, versión Aorus, el modelo K7. Y ahora nos disponemos a hacer el unboxing. Dentro de la propia caja encontramos el teclado metido en una bolsita de nylon con el escudo o logo de Aorus en blanco. Y debajo encontraremos una guía rápida y un papelillo donde nos pone la secuencia de botones que hay que pulsar para quitar el RGB, para encenderlo, para cambiar de color, para cambiar el modo, etc. Y a un lado de la caja encontraremos un utensilio para quitar las propias teclas y keycaps de repuesto. Pues bien, ya dentro de la bolsita tenemos nuestro teclado Aorus K7. Lo que más cabe destacar de este teclado es que contamos con los switches Red del fabricante Cherry MX, lo que nos proporciona mucha calidad y son perfectos para gaming y en especial para shooters. La segunda cosita a destacar es que tenemos RGB con 16 millones de colores para poder personalizarlos como queramos. Tecnología Enkey Rollover y un acabado en aluminio cepillado espectacular. El cable es de 2 metros de longitud y no se puede sacar, es USB 2.0. Y para el tema de las patas es diferente que en otros, puesto que va con una ruleta de acero y así podremos subir y bajar el teclado. La mayor parte de los modos los podemos activar desde el propio teclado, aunque también contamos con el software Aorus Graphics Engine para poder hacer la cosa más avanzada y más personalizada al usuario. En general es un teclado muy compacto, aunque no sea tankless, es muy ergonómico, tiene unos switches Red de muchísima calidad y una personalización muy buena. Perfecto. Y ahora vamos con una prueba para ver cómo suenan estos switches Red en este teclado. Bueno, chicos, pues ya estamos aquí en las conclusiones finales. Vamos a empezar por su comodidad, ¿vale? Que es a lo que resulta mejor para mí, ¿vale? Es un teclado muy cómodo, yo creo que por la ergonomía que tiene, en el sentido de que tiene los cantos como redondeados abajo, por lo tanto no son cuadrados, no te pega aquí en la palma, sino que se adapta, ¿vale? Y otro tema, pues los switches Red que tiene son muy cómodos para gaming, ya sabéis que es lo mejor, estáis harto a verlos en un montón de vídeos. Y los switches Red, en este caso, para gaming y shooters en concreto, son muy rápidos, son muy livianos al pulsarlos, excelente. Y estos son de la marca Cherry MX, así que súper bien por ese aspecto. Otro tema a tener en cuenta es el diseño. El diseño es bastante compacto, como decía en el vídeo, aunque no sea un tankless, es bastante compacto, está bastante acortado, digamos, entre comillas, aunque tenga todo el formato completo. Y la verdad es que está muy bien, ¿vale? Y en cuestión de la superficie, es de aluminio cepillado, le da un aspecto elegante y a la vez gaming, ¿vale? Así que por ese aspecto, muy bien. Aparte del gráfico este, no sé si lo habéis visto, de Aorus arriba a la derecha, que le queda de madre, también acompaña con el RGB de las teclas. Así que por ese aspecto, muy bien también. Y bueno, seguimos con la personalización del RGB, ¿vale? Lo podemos hacer tanto desde el teclado con la tecla función y dándole a diferentes teclas. Podemos hacerlo ahí, podemos cambiar, digamos, brillo, ¿vale? Aumento y disminución, y podemos cambiar algún modo más, ¿vale? De todas formas tenemos el software Aorus Graphics Engine, que lo podéis bajar desde su propia web, para personalizarlo ya del todo y para que quede a vuestro gusto. Así que bueno, ¿qué más comentaros? El precio de este teclado es de unos 125 euros, más o menos donde lo compréis, ¿vale? Está a la altura del Corsair K70, ¿vale? Compite con el Corsair K70. No diré si es mejor uno que otro, puesto que creo que uno tiene unas cosas mejores que otras y viceversa, ¿vale? Por ejemplo, el precio, este está a 125, el K70 vale un poco más, ya os digo, depende de lo que compréis, si está en oferta o si no, pero creo que está un poquito más caro, ¿vale? No quiero decir con esto que sea uno mejor ni peor, según he dicho, uno es mejor en otras cosas y otro mejor en otras. Así que poco más, os invito a que lo compréis, la verdad.
merece bastante la pena, sobre todo por este precio, el acabado, RGB, que son switches auténticos Cherry MX Red y la garantía de Aorus, ¿vale? Que deciros de Gigabyte ya de toda la vida. Si no lo habéis cogido, coged algún producto que está muy bien. Y nada más, chicos, si tenéis alguna duda, pues dejádmelo aquí abajo en los comentarios, hazme una pregunta, podéis poner vuestra opinión también del tema. Y poco más, os dejo también el link del artículo por si lo queréis comprar, echar un vistazo, os lo dejo en la descripción, ¿vale? Y nada más, muchas gracias por haber visto este vídeo, chicos, de verdad, se agradece muchísimo. Un saludo también a Idi de Gigabyte por haberme cedido el teclado para la review. Y nada más, que lo paséis bien, ya estamos. Hasta luego, agur.